Стефина Нафиса Раисовна, студентка второго курса факультета башкирской филологии БГПУ имени Мифтахетдина Акмуллы, представляю вам стихотворение «Башкорттарым укыл керек Мифтахетдина Акмуллы» на башкирском языке. Башкорттарым укыл керек, укыл керек. Арабыздан надандар күп, укыл кирәк. Аңгыра юлдан Уралдагы курккандай, эй тугандар, наданлыктан куркау керек. Илтифат ит, укууда алыр шәрәфәттәр. Яһиллыктан килә ятыр бар афәттәр. Укыгандар күктә осыр, һыуда йөрер. Юктыр унда әүлиялык, кирамәттәр. Укыганга был дөньяла жәләл булыр. Харам тигән күп шәйдәр хәләл булыр. Ырыф, дәүләт чишмәһен асам тиһәң, гыйлем һөнәр бердән-бер әмәл булыр. Берҙе ҡушып, һан ун булмай. Сәғәтте алға бороп, төн, көн булмай. Белемлелек арысландан көслө батыр. Шуға атланмай, һинең төшөң һис өн булмай. Ихтибарығыҙ өсөн рәхмәт.